Tu jest kiełbasa pokrojona, tu jest ugotowany boczek, a wywar z tego boczku, już rano gotowałem, jest tutaj. Tu jest wywar z tego boczku, tam jest ziele angielskie, listek, łyżka wegety, listek, no i dwa ząbki jeszcze czosnku takie, żeby był taki aromat tego. I tu obrane kartofle, które będę kroił, no i później będę gotował przed wlaniem żuru, bo jak się już wleje żur, to nie bardzo się kartofle ugotują, bo żur jest kwaśny, także w kwasie się nie... I to trzeba ugotować. To się gotuje tak 20-25 minut, aż kartofle będą w miarę miękkie, a później jak się wleje żur, pomału wlewa się żur, mieszać. Tu jest żur już z pokrojonym czosnkiem i tu wsypany, który stoi od wczoraj. Z uwagi na to, Ale woń. żeby był bardziej aromatyczny i bardziej kwaskowy, bo my taki lubimy, a nie każdy lubi, więc ja kupiłem go wczoraj, dzisiaj to zastawiłem, i dzisiaj to będzie wlane do tego. Kiełbasa przed wrzuceniem tutaj będzie jeszcze na patelni podsmażona na dużym ogniu, tak 2-3 minuty. Boczek wędzony, parzony, ale trzeba go jeszcze tak około godziny go gotowałem. Teraz pokroję go ładnie w kostkę. Tak schodzi skóra z boczku ładnie. Basen jest dobry. No, wczoraj byli wszystkie kolegi. A ten jeden idzie, klepie mnie po plecach i mówi: cześć chłopek. Takie pośmiewne te. A mówi, to już my są wszystkie, mówi teraz już. A teraz będę kroił kartofle w kostkę. Żeby ktoś się nie przeraził, że tych kartofli jest tyle, to powtarzam, że robimy to dla 2 rodzin, a my to mamy na cały tydzień. No. I taką kosteczkę sobie, kartofle pokrojone, żeby ktoś nie był przerażony tym, że tego jest tyle, to mówię, to jest robione dla 2 rodzin. Ten pokrojony w kostkę boczek, tak to wygląda, wrzucimy do tego wygotowanego wywaru. Do tego kiełbasę pokrojoną na patelnię, jak się rozgrzeje, to tylko ją tak po prostu przesmażyć. Kiełbasa przesmażona, parę minut i też tutaj to wszystko dajemy razem. I po dodaniu kartofli gotować, żeby kartofle były miękkie, no gdzieś około 20-25 minut. Dajemy pokrojone w kostkę kartofle. 3-4 nóżki albo kapelusiki grzybów suszonych. Grzyb doda taki smak i kolor tego. To teraz jak się zagotuje, to pogotować tak 20 minut. A w tym żurze tutaj jest pokrojona drobno cała główka, duża główka czosnku. Widać go po prostu. To już jest, kartofle są miękkie i teraz na to gotujące się będziemy wlewać pomału ten żur. Jak się zagotuje, to około godziny na małym ogniu, żeby tylko tak, jak to się mówi, bulkało. Co parę minut podejść i po prostu zamieszać to, żeby nie przywarło do dna. W ten sposób. Tak wygląda sprawa. Wszystko to gotowało się równe 50 minut. I to wystarczy. Tak połamałem, ale grzyba można zjeść. Prima sort. Wiele dziadek się życzą za takie ujawnienie receptury. Dobre słowo.